Dear Zekhethelo. Zekhethelo ntombi yakuzalo uthande nginalo ngawo lwekhethelo. Wena muhle okwedlula zonke izintombi zeTheku namaphethelo. Njalo uma ngikubuka ngifikelwa injabulo ingakho uma ulila ngivele ngisidinde isililo ikakhulukazi uma uxabana noSibonelo. Yazi sengilibuka ngedwa nozalo ngivale nesivalo phela uma ngikubona ngivele ngivevezele ngishawe uvalo. Yazi wena ngifisa unyathele emagcekeni akithi ngikuthele ngenyongo ngikubike kwabakithi. Ngikufake indandatho kuthukuthela abathakathi. Kweyami inhliziyo uyabusa nguwena umphathi. Mina ngikuthanda kusuka ekuseni kusempondo zankomo lize liyozilahla kunina ngesikhathi sezinkanyezi nonyezi. Eyami imini igcwele imicabango ngawe engenza ngimamatheke ngingaphezi. Wena ingilosi yasemhlabeni ngisaba nokukushela kepha uma kungenzeka ube nezono esihogweni ngiyokushela. Kwehlula ngigula uma ngike ngakuthi shazi ngiyalapheka impela ungudokotela. Njengoba ngibhala le ncwadi ngiyavevezela selokhu ngibhala ngicisha namakhasi asiya ngokuphela. Okunjalo namazwi asiyangiphelela sengibona kungcono ngisifikele mathupha. Hlezi inhliziyo ithola ithuba lokuzikhulumela. Hlezi kuchaze kangcono lokhu ekuzwayo ngoba mina sengiyahluleka. Yingakho ngiphetha ngokuthi Dear Zekhethelo, imina osithobayo, uMlungisi, imbongi Shabalala.